Вот вӑл сана вӗрентекен, вӗрентекен. Ну, учительсем вӗрентекенсем вӗрентекен. Мӗнпе, мӗнпе, Чӑваш часах пӗтет тесе хӑртаҫҫӗ. Ни вырӑс, ни чӑваш, тӗрек пукрас. Чӑваш пӗтмест, тен, ӑшӑнма пултарӗ, тен, урӑхла сӑрти хыпса ташлать. Хуҫа пулмалӑх юрри тухӑҫ та. Чӑваш ватти гранит пекех сӑмахӗ. Чӑваш пӗтет те, ҫут тӗнче пӗтет. Ҫӗр чӑмӑрӗ пӗр чӗптӗме эпир, тымарсемпе тӗнче кӑкне тытатпӑр. Хисеплӗ Виталий Петрович, сирӗн пӗр аллинче ырлӑх, тепӗр аллинче пурлӑх пултӑр. Ӑна тытса тӑма сывлӑх пултӑр. Йышӑнса илсемӗр пирӗн парнене. Ҫуралнӑ кун ячӗпе. Саламлатпӑр! Сирӗн умра Виталий Станьял Камсем эпир сӗве тӑрӑх хатӗрленӗ сюита пулчӗ. Хутшӑнакансем Етӗрне районӗнчи Урпаш шкулӗн Пушкӑртри филиалӗн вӗренекенӗсем. Ертӳҫи Тобоева Светлана Ивановна. Светлана Ивановна. Как Светлана Ивановна, ачасем, аккунта ҫыртӑм. Мана кӗнекене врач хӑй кӑмӑлӗпе хӑй укҫине кӑларса пачӗ. Вӑл мана парнеле, сире парнелетӗп. Аня пулмалла пулсан ҫак кӗнекесем шута тухаҫҫӗ. Гена Филиппов. Гена Филиппов. Где ҫӗршыва уявласа? Яш чухне те манран хӑпмаҫҫӗ, халь ватӑлсан та нихҫан та ман ӗҫе хӑвармасть. Тавах. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Виталий Петрович, сире пысӑк салам илсе килтӗмӗр Етӗрне тӑрӑхӗнчен. Сирӗн умӑрта Етӗрне районӗнчи Пушкӑрт шкулӗнче вӗренекенсем пулчӗҫ. Эпӗ сирӗн вӗренекен пулнишӗн питӗ савӑнатӑп. Сирӗнтен вӗренни Пирӗншӗн яланах вӑл ҫӑлтӑр пек пулса пычӗ. Эсир пире панине эпир ачасене парса пыма тӑрӑшатпӑр. Сире вӑрӑм ӗмӗр, тӑнӑҫлӑх тата ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр юбилей ячӗпе. Чӑвашлӑх аталанӑвӗн апостолӗ, парӑнман кӗрешӳҫӗ, ҫамрӑк ӑрӑвӑн ҫул кӑтартуҫи, тӑван ҫырулӑха ӑшӑ хум пек ҫӗкленсе килнӗ ушкӑн ертӳҫи, сумлӑ шурсухал, чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗ. Унӑн пӗтӗм пурнӑҫӗпе пултарулӑхӗ тӑван халӑхпа ҫыхӑннӑ. Сӑмахӑм Виталий Петрович Станьял ҫинчен пырать. Вӑл чӑвашлӑхшӑн, тӑван еншӗн ҫунса паянхи кун та ырми-канми тӑрӑшать, чӑваш ятне ҫӳллӗ шая ҫӗклет. Унӑн пултарулӑхӗ тӗрлӗ енлӗ. Чылайӑшӗ ӑна литература тӗпчевҫи, сӑвӑҫ, фольклорист, таврапӗлӳҫӗ, публицист, общество деятелӗ пек пӗлет. Кашнинчех вӑл паллӑ та сумлӑ вырӑн йышӑнать. Чӑваш тӗнчинче унӑн ятне пӗлмен ҫын ҫук та пулӗ. Кӑҫал кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче хисеплӗ вӗрентекенӗмӗр 80 ҫул тултарчӗ. Ҫак сумлӑ юбилей ячӗпе Виталий Петровича чун-чӗререн саламлатпӑр! Виталий Петрович ҫирӗммӗш ӗмӗр вӗҫӗнчи чӗрӗлӳ тапхӑрӗнче чӑвашлӑх юхӑмне тапратакан хастар ҫынсенчен пӗри. Вӑл хӑй пуҫарулӑхӗпе Иван Яковлев обществине, Чӑваш халӑх хуралне, Ваттисен тӗп канашне, Чӑваш таврапӗлӳҫӗсен пӗрлӗхне, Чӑваш халӑх академине тата ыттисемпе пӗрле Чӑваш наци конгресне йӗркеленӗ, вӗсен уставӗсене ҫырнӑ чылай вӑхӑт ертсе пынӑ. Паянхи уявра эпир тӗпчевҫӗн пултарулӑхӗпе ӑслӑлӑхри ӗҫӗсем ҫинче тепӗр хут чарӑнса тӑрӑпӑр. Тата, паллах, паянхи ҫивӗч ыйтусене пӗрле татса пама тӑрӑшӑпӑр, тӑван ен, халӑх йӑли-йӗркине упраса пурӑнасси, наци ҫул-йӗрӗ пирки калаҫӑпӑр. Уява уҫма микрофон умне Шупашкар районӗн пуҫлӑхне Храсев Николай Евгеньевича чӗнетпӗр. Тархасшӑн. Ырӑ кун пурне те. Добрый день всем. Эп паян Шупашкар районӗнчен Виталий Петровича саламлама килтӗм. Виталий Петрович пен Шупашкар районне Шупашкар районӗнчи Виталий Петровича пурте пӗлеҫҫӗ. Шупашкар районӗ тесен Чӑваш Республикинче ӑна пурте пӗлеҫҫӗ. Эп савӑнас килет, Виталий Петрович Шупашкар районӗнчех мар, тата вӑл пирӗн ентеш, Вӑрман-Ҫӗктер ял таврашӗнчен. Эп хам та ҫав енчен, ҫавӑнпа Виталий Петрович пуррипе мухтанатӑп. Ҫавнашкал ҫын пен тӑрӑшса пулни, вот эп чӑтса та пулин калаҫатӑп, вот пен Виталий Петрович теп, чӑвашсемпе калаҫакансем пурте пӗлеҫ ӑна. Сире, Виталий Петрович, ҫуран кун ячӗпе саламлатӑп чун-чӗререн, ҫирӗп сывлӑх сунатӑп. Тата нумай пурӑнмалла пултӑр сирӗн. Ҫакӑнта каларӗҫ, 100 ҫул пирӗн ҫавӑн пек пухӑнса пӗрле тумалла пултӑр. Ҫакӑнтан эп пӗр хут илсе килтӗм Шупашкар районӗнчен. Вырӑсла ҫырнӑ кунта сирӗнтен. Ыйтатӑп вырӑсла вуласа памашкӑн. Уважаемый Виталий Петрович, сердечно поздравляем вас с 80-летием со дня рождения. От всей души выражаем вам признательность за большой вклад в изучение родного края и дальнейшее развитие истории района. Вы писатель с большой буквы, благодаря которому оживает страница истории. Ваша писательская миссия сформировала у разных поколений глубокий интерес к истории родного края, к людям, которые жили до нас и творили эту историю. Благодаря кропотливой работе и неиссякаемому таланту вы пишете и издаете книги, достойные большого уважения и восхищения. Ваш подвижнический труд неразрывно связан с историей нашей республики. В этом ваша несомненная заслуга писателя, краеведа и гражданина. Благодарим вас за многолетний труд, направленный на сохранение исторической памяти родного края, за плодотворное сотрудничество. Желаем вам здоровья, добра, благополучия и неиссякаемого жизнелюбия. Ну, здесь я подписал и глава администрации Чебоксарского района Дмитрий Владимир Павлович. Ну, арҫын чечек парнине ӑнланмастӑп кӑштах, вара Зоя Петровна юрать, сен разрешениепе чечек. Кӗнеке ҫине эпӗ пӗчӗк кӗнеке паратӑп. Тавтапуҫ. Кураҫ тесе ятлаҫҫӗ кунта ан ҫӗлен. Сӑмах Чӑваш наци конгресӗн вице-президентне Тимӗр Геннадьевич Тяпкина тархасшӑн. Салам пурне Ну, Николай Федорович, да, Николай Федорович Угаслов килейменнипе те халь мана куратӑн сӑмах пачӗҫ. Ну, паллах, Чӑваш наци конгресӗ паянхи кун пӗтӗм чӑвашсене Раҫҫейре кӑна мар, чӑвашсене пӗрлешсе тӑрать пулсан, паян киле пӗрлехи уяв, пӗрлехи уяв. Николай Евгеньевич каларӗ, паллах, республикӑра пӗлмен ҫын ҫук Станьял терӗ, но эпир пурте ҫирӗпне кӑмӑл тӑратпӑр. Чӑваш тӗнчинче, чӑваш тӗнчи вӑл кунта кӑна мар, регионсенче кӑна мар, Пӗлмен ҫын Станьяла, паллах, ҫук. Ун регалисене нумай каларӗҫ, нумай каларӗҫ. Пулман кӗтес вӑл пирӗн регионта хӑварман. Ӑна ун пирки Тургайсем сӑмахра манран лайӑх пӗлеҫ. Но эп хамӗнчен калас пулсан, паллах, Виталий Петрович хӑй вӑхӑтӗнче конгресс пуҫласа яракансенчен пӗри пулнӑ. Вӑл локомотив та пулнӑ. Эпир мӗн ун чухне пырса каласан пацансем кӑна пулнӑ, но эп анчах та паянхипе астӑвап, вӗсем шурсухалсем, вӗсем пирӗншӗн Турӑ пекех, халь те фактически вӗсем пирӗн ҫавӑн пекех тейӗпӗр. Давид сана саламлаҫ паян регионсенчен. Тюменьрен шӑнкаларӗҫ Владислав Петрович Тимофеев, вӑл сан юлташу, тусу, унти регионти ҫумми ертсе пырать. Ну, Мустаева пӗлен шӑнкаларӗ, Малышев Константин шӑнкаларӗ, Самарӑран, Самаран шӑнкаларӗҫ, Самбатра мастерскойӗнче те пулнӑ вӗсем. Николай ҫеҫ Сидор генералсем шӑнкаларӗҫ. Ну, пӗтӗм тӗнчесем сана тата пӗрремӗш январьте ҫуралнӑ кун пирки сан юбилей паян кун два ҫамрӑк кӑштах ӑнӑҫлах тен пулмарӗ. Пӗрремӗш январьте каҫар, анчах та е пӗлнӗ тӑрӑх самана патшалӑх структури тытӑмри ҫынсем пурте саламланӑ. Сӑмахран, Госсовет Пермь пуҫлӑхӗ шӑнкаланӑ самбата. Егорова Альбина Егоровна шӑнкаланӑ терӗн скаларӑн. Министр Константин Яковлев скаларӑн шӑнкаларӗ терӗн. Апла пулсан, ну, паллах, Станьяла тӗрленчен леш, кӑштах, кӑштах чӑкӑртӑшрах та теҫ. Ҫемҫен каларӑм, ҫемҫен каларӑм. Ҫавӑнпа эпӗ сана хисеплетпӗр те. Нихҫан та сан алла алай пулман. Влаҫӗ тӗрӗссипе каласан, мӗне калас, Ну, пач, пач, эс пуҫ, пуҫ тайман влаҫри структура ҫынсене, наоборот, конструктивлӑ, конструктивлӑ оппозицинче эс пулнӑ. А ҫавӑнпа пӗтӗм тӗнчери ҫӗршыври хисеплӗ ҫынсем, пассионарисемсем априори, априори вӗсем конструктивлӑ критика панӑ пирки те ҫавӑнпа кӑна общество аталанса пырать, ҫавӑнпа, ҫавӑнпа эс ан шутла, вот сана пурте хисеплепӗр. Конгрессран юлашки ларура сана пурте ал йӑтса Чӑваш Республикинчи медаль орденне чысламалла тесе йышӑну турӗҫ. Документсем пыраҫ, Лугас Николаевич пӗлет, пурте пӗлеҫ. Ну, хам енчен май килнӗ таран сана ӗнтӗ мӗн мӗнпе савӑнтарма эс, савӑнтарма пултарать эс. Тӳрремрех калам-ҫке. Мана ним те кирлӗ мар, мана ним те кирлӗ мар тен. Виталий Петрович, Ку ява та тӑватпӑр. Парнесем те сана паратпӑр. Вот сӑмахран, пурне те пӗлме унӑн тӑванӗсем така пуснӑ. Халь шӳлпе вӗрет ҫӑлкуҫра. Унта каятпӑр, шӳлпе ҫиепӗр. Вӑл Виталий Петрович калать, ҫук, кирлӗ мар тет. Виталий Петрович, паллах сана тет, кирлӗ мар пуль. Сан грамотӑсем, медальсем миллион, эс пӗрмай калан, чӑмӑртан та илсе каймасть тен. Но анчах та пире кирлӗ. Пире. Вот, сан учениксене сӑмахран кирлӗ. Эп сӑмахран сан ученик мар пулсан та сана пула вот эп пӗрмай калап, Тургая пула ӑна выҫлӑхне ирӗклӗхпе тунне курсан, тата сана курсан ман вот чӑваш туйӑм манран кӗрсе кайрӗ, ӑна пытармасӑрах калап. Ҫавӑнпа вӑл пире, пире чыслани вӑл, пире хисеплени пире чӑвашсене. Тем более паянхи ҫӑмӑлах мар кун хӑвӑрах курать юлашки пӑтӑрмахсем кунта мӗнле пулса иртӗҫ. Ҫавӑнпа хамра пире чыслани, ҫавӑнпа власть органӗсем кунта килнӗ. Вот Хорасев Николай Евгеньевич, вот буквально вот ҫак кун ҫак кунсенче каланӑ вӑл пӗтӗм ҫӗре пӑрахса хавас саламлама килет чунтан, чиновник, чиновник пек мар вӑл, чунтан килет ҫавӑнпа. Николай Станьял пичче, давай мӗн чухлӗ турӑсем мӗн чухлӗ панӑ, ҫавӑн чухлӗ пӗрле удар, ҫавӑн чухлӗ пӗрле утнӑ эпӗр, сана яланах пулӑшма хатӗр. Ан вӑтан, вот Зоя Петровна пӗрмай калатпӑр, шӑнкӑравла тархасшӑн, ан вӑтан. Ну, Виталий Петрович эпир ал ҫинче ертсе ҫӳреме хамӑр пире вот чыс. Виталий Петрович, 75 ҫулне сане кунта турӑмӑр. Вот. Халь 80 ҫул ун чухне сана эпир телефон, колпак парнелерӗмӗр, ҫуллахи колпак. Вот халь эксклюзив сана валли балтайсем, мӑшӑрӗсем, ҫӗрпевсем ик кун ӗҫлен ятарласа сана валли чӑваш патшисен, чӑваш турханӗсен хӗлле тӑнмалли колпакне. Колпак пӗлен вӑл мӗнле лашиншӑн вӑл ӗлӗк собрать кукусенчен лашинсем ларнӑ колпакпа, колпакпа сазланӑ. Хӑталлӑ тӑхлаҫлӑ пулсан колпаксемпе, валахасемпе улмаштарнӑ пӗр-пӗринпе. Ҫавӑнпа Виталий Петрович асӑнмалӑх пултӑр пиртен. Турхансен хӗвелӗ вӑл, чӑвашсен хӗвелӗ, суварсен, бухарсен хӗвелӗ. Чӑвашсем пурнатпӑр. Яш чухне пулсан Тургай пек, Турхан пек тесе ҫӳрет. Патриарх, Дон Кихот пулать. Паянхи уявӑн йӗркипе паллаштарма ирӗк парсамӑр. Малтанах сире докладсем итлеме сӗнетпӗр, унтан ӑшӑ саламсем патне куҫӑпӑр. Тухса калаҫакансене регламент пирки асӑрхаттарса хӑварас килет. Доклад тӑвакансене ҫичӗ минут, хушса калакансене, саламлакансене виҫӗ-пилӗк минут ҫителӗклӗ пуласса шанас килет. Килӗшетӗр-и? Апла пулсассӑн пуҫлатпӑр. Хисеплӗ вӗрентекенӗмӗрӗн сӑмахне итлеме вӑхӑт ҫитрӗ. Пӗрремӗш доклад Виталий Петровичран. Тархасшӑн, Виталий Петрович. Сире халӑх умне тухма ыйтатпӑр. Пӗрремӗш доклад сирӗн. Хула тӑвасшӑн ҫӳрет. Эпир кунта халь мӗскӗн ҫурма тӑлӑх ачана хисеплеме пуҫланӑ. Мӗнле халӑх вара? Эпӗ ӗмӗр тӑршшӗпех ачаранпах ман тавра тӑшмансем кӑна, мана юратман ҫынсем кӑна ҫӳреҫҫӗ тесе шутлаттӑм. Кунта пӑхатӑп та тӑшмансем анчах мар, тус-тӑвансем нумай килнӗ. Пӗтӗм пурнӑҫа хакласа Ӗҫлес пулсассӑн каламалли ҫак ӑна: эпӗ хам пурнӑҫа ӳпкелеместӗп. Интервью илекен ҫамрӑксем пурте савӑнӑҫу, хурлану ҫинчен каласа парӑр-ха теҫҫӗ. Ман хурланмалли нумай мар. Эп вӗсене манса кайнӑ. Мана пысӑк вырӑнта сӗнсе пӑхнӑ. Пысӑк ҫынсемпе эпӗ хам хам ыттисем пек маррине хирӗҫ калама пултарнине пӗлсе йышӑнмарӑм вӗсене. А ҫавӑнпа эп ӗмӗр тӑршшӗпех ирӗклӗ ҫӳрерӗм. Пуҫлӑха ларсан унта иккӗ вӗҫелӗх нумай чухне тӗрмере вӗҫлеҫҫӗ, а эп ӗмӗрӗпех ирӗклӗ. Ку питӗ хаклӑ пахалӑх. Ҫын хӑйне ирӗклӗ туни. Мана пӗр ӗҫрен кӑларса яраҫҫӗ, тепӗр ӗҫрен кӑларса яраҫҫӗ. Сӑлтавсӑрах ӗҫнӗшӗн мар, ӗҫлеменшӗн мар, даже тӳрӗ чӗлхешӗн те мар. Тахам ҫӳлте хушнӑ тӑрӑх хам вӗретнӗ ҫил ҫуначӗсемех сӗмсӗррӗн. Алҫырусем кун чухлӗ. выртнӑ ҫинче кӑларса янисем те пулнӑ. Эп уншӑн хурланмастӑп. Эп яланах хам валли чун юратнӑ ӗҫ тупнӑ. Мӗнле ӗҫленӗ, ҫав йӑлтах хам чунран килнӗ. Ачасене вӗренттӗм, юратса вӗренттӗм. Ачасем, тутар ачисем те мана ҫавӑрса илеҫҫӗ. Виталий абый тетчӗҫ. Абый тесе вӗсем чи хисеплӗ учительсене ҫеҫ калаҫҫӗ. Хаҫатра ӗҫленӗ. Премисем илнӗ. Ох, мухтанас пулсан кашнине ҫырса тухмалла. Ҫав очеркшӑн ҫавӑн пек преми, ку статьяшӑн ҫавӑн пек преми тесе вара пӗр-ик страница тулса каять. Университетра ӗҫленӗ чухне чи юратнӑ студентсем ман пулчӗҫ. Но вӗсене хам вӗренме илтӗм, ҫавна шута илтӗм. Эпӗ историпе филологи факультечӗн яваплӑ ҫыруҫи чухне вӗсене хам суйласа илтӗм. Чӗмпӗрсене Тухӑрҫынран пӗр Александр Врашкина кӗртме май килчӗ, Тутарстанран пӗр хӗрачана, но Илнисем маххӑ памарӗҫ. Унта вӗсем хушшинчен халь паллӑ журналистсем, писательсем, чиновниксем, тӳресем те пур. Ҫав кӗскен каласан, эпӗ хама уншӑн ӳпкелеместӗп. Мӗн те ватӑ пуҫӑмпа манӑн пӳлесе каламалла юлать. Пурсӑра та куҫран пӑхатӑп та, эп мӗн калама пултарӑп-ши пиллесе сире? Эсӗр манран лайӑхрах пӗлетӗр, чӑваш халӑхне мӗн кирлӗ? Мӗн вӗт шухӑшпа пурӑнать вӑл, эп тӳрех калатӑп, ытларахӑшӗн хам пек ҫынсен ӗмӗчӗсемпех пурӑннӑ эпӗ. Халь те ялтах хӑрах урапа унта чирленӗ хыҫҫӑн ҫеҫ хулара пурӑнатӑп, ял пурнӑҫне пӗлетӗп. Ял ҫыннисем, уйрӑмах хамӑр урамсем мана хисепленине, юратнине кашни утӑмра сиссе тӑратӑп. Калатӑн та, манӑн калатӑн та, шӳрпе ҫисен, пусмар ҫисен, ҫавӑнта сехет ҫурра така пусса чашлама пӗҫереҫҫӗ. Калатӑн та, уяв ҫитнӗ пек те ҫана пыр ӳкме пӑртак йӗпетсен япӑх мар-ши тесен, пилӗк литр кӑларса лартаҫҫӗ спиртран хаяр патшарлине. Вӑл эп ӑна эп пысӑк хисеп вырӑнне хурса йышӑнатӑп. Тӗнче арканатех-ха вӑл, арканмасӑр пулмасть, анчах чӑваш пурнать те пурнать. Ман ҫав ӗненӳ пур. Мана чӑваш чӗлхине Кремль шайӗпе чӑваш чӗлхине мар, инородецсен чӗлхине антарса лартни хуҫса хурчӗ. Чирлесси, шалкӑм ҫапасси ҫавӑнтан та килчӗ тесе шутлатӑп. Анчах та, анчах та чӗлхемӗр пирӗн пӗтместех. Ют халӑхсем, ют тӗпчевсем пире хисеплеҫҫӗ. Кунта пӑхатӑп та ҫӳлҫунатсем нумай. Хыҫалта та пур, малта та пур. Эпӗ ҫӳлҫунатӑн хӑш-пӗр япалине сире, сире кӑтартаса сире илсе килтӗм. Чи кунта чи ҫилпе ҫӑлкуҫсем 77. Туркай паншутпа сан сӑмах сӑмахусем те пур унта. Сакӑрвун ҫилпе ҫӑлкуҫӗсем, Самар, Пушкӑрт, тӑхӑрвун пӗр ҫулхи, Аксу, сакӑрвун пӗрремӗш, Остер, сакӑрвун саккӑрмӗш, Теччӗ, сакӑрвун пӗрремӗш тата Акупед университетри хӗрачасем кайса килни иксӗрта. Иксӗрта. Тытса пӑхӑр-ха турӑ. Эп ку япаласене Ак альбом, а Ҫилҫуна алла ҫул тултарнӑ ятпа кӑларнӑччӗ. Ӑна архива памлай, библиотекӑна памлай. Кунта архивран килнӗ, килсе илме пултараҫҫӗ. Унта ку вӑл студентсем ҫул ҫинче ҫырса пынӑ дневниксем. Е паян пӑхса лартӑн вӗсене. Чун ҫӗкленчӗ. Чун ҫӗкленчӗ. Маттур ачасем ҫапах та пулнӑ. Ман таврара та чӑваш халӑхӗ те. Юлашкинчен ытла, ытла ҫавра сӑмах ан калӑр. 31-мӗш, пӗрремӗш, иккӗмӗш кунсенче ман телефон пур кӗсьере те. Алӑк панче те чарӑнмасӑр чармил пуҫласа ҫӗрле те шӑнкӑрлаҫ. Пурте хӑш-пӗрисен юри пӑхрӑм, пӗри виҫҫӗн 10 минут саламлаҫҫӗ. Кам вӗрентнӗ вӗсене? Шӑкӑр-шӑкӑр, шӑкӑр, шӑкӑр-шӑкӑр. Мӗн кӑна каламаҫҫӗ. Вырӑн-вырӑнте сывлаҫҫӗ. Ҫавра хӗвелте, хитре хӗрсем те, тем те. Самартан Альбина Егоровна телеграмма панӑ. Альбина Егоровна, госсовет председатель. Принято в Самаре. Эп калап такси шӳтлет. Такси шӳтлет. Пӗр-пӗр Тяпкин, дворник или Харин мана пӗлтереҫҫӗ. Шӳтлетсе мар иккен, чӑнласа. Андреев, коопераци институчӗн ректорӗ, ҫыру ярать. Теприсем Депутатсем ноутбука халь ведь ӗлӗкхи мар, халӗ ноутбук куҫӑр та, Facebook куҫӑр та, унта йӑлтах куратӑр. Лайӑхпа калани те, питӗ вирлӗ тӗртсе илнине те пурте пур. Мана вӑл тӗртни те, майлашӑнни те савӑнтарать кӑна. Халӗ ӗнтӗ чӗре пӑртак чулланма пуҫланнӑ вӑхӑт, Вӑрҫса калани тата интереслӗрех. Мӗншӗн тесен сайра вӑл пулать ун пекки. Эсир ан шутлӑр. Вот тӑшмансем пур тесе каларса тӑшмансем ман пур, вӗсем хирӗҫ хирӗҫ пулсан йӑл кулса ик ал тытаҫҫӗ. Вӗсем эп пӑрӑнса кайсан кӑна кутрантапаҫҫӗ. Ҫапла, ҫапла ман эп сахал илтнӗ ун пеккине. Вара кунта ҫырни те таса, таса мерчен вырӑнне хурса йышӑнатӑп. Ман хӑлха илтмест, ҫавӑнпа ҫавра сӑмахсем питӗ кӗскен калӑр. Эпӗ ку ку ҫавра сӗтеле ирттересшӗнех те марччӗ. Ак ҫак вулавӑшсем ирттеретпӗр, эпир санран ыйтмастпӑр, терӗҫ. Мӗн тӑвасси, халӑха хирӗҫ кайма ҫук. Ну, юлашкинчен яланхи пекех Тав тумалла ӗнтӗ. Эп пӗрле савӑннине ман пек ват ҫынсем кӑна пӗлме пултараҫҫӗ. Библиотекарьсем Оля, Галина Павловна мана сыватӑшра ҫырнӑ сӑвӑсен кӗнекине кӑларса пачӗҫ. Мана хама килӗшет кӗнеки. Кунта йӑлт юлашки вӑхӑтра чирленӗ хыҫҫӑн сыватӑшра больницӑра выртнӑ чух сӗмленнӗ япаласем. Ну, может быть, пӗр-ик йӗрке тупатӑр, иккӗшне тупаймастӑр та, тупаймасан та ҫилленӗр. Тытӑр та пӑрахӑр ҫак май те, вӑл ыйту пусӑртӑр. Татӑватӑп сире те, кунта килнисене пурне те. Тав сӑмахне кайран та каланӑ пулӗ-ха. Уйрӑмах сире. Курӑм каларӑм, каҫарӑр. Виталий Петрович, сире Кӗнеке салатса ларать эпин, Юрий. Кун пек япала пулӗ. Виталий Станьялӑн тӗпчеври пултарулӑхӗ анлӑ. Ӑслӑлӑх тӗпчевӗсем, этнологи, халӑхӑн авалхи тӗнӗ-ӗненӗвӗ, литературӑпа фольклор, журналистикӑпа публицистика, педагогика, шкулти литература вӗрентӗвӗн меслетлӗхӗ, вӑл этнорелигипе вырӑнти культсене, Шупашкар районӗнче пурӑнакан халӑхӑн историпе культурине, кулленхи пурнӑҫне тӗпченӗ. Виталий Петрович ҫӗре яхӑн ӑслӑлӑх ӗҫӗсен авторӗ. 1994 2008 ҫулсенче вӑл Чӑваш патшалӑх гуманитари институтӗнче аслӑ ӑслӑлӑх ӗҫтешӗ, пай ертӳҫи пулса ӗҫленӗ. Унӑн ӑслӑлӑхри ҫитӗнӗвӗсем ҫинчен тӗплӗнрех филологи ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ, Чӑваш патшалӑх гуманитари институчӗн ертсе пыракан ӗҫтешӗ Ильдина, Ильдина Галина Геннадьевна каласа кӑтартӗ. Тархасшӑн. Хисеплӗ ырӑ ҫынсем, Виталий Петровичӑн ӑслӑхри ӗҫӗ-хӗлӗ пирки паян та каласа пӗтереймӗпӗр, ыран та икӗ ҫуначӗ пирки калӑп. Виталий Петрович чӑваш сӑмахлӑхне юратса ӗҫленӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫак юратӑва нумай ҫамрӑка пама пултарнӑ. Мӗн чухлӗ кунта кунта лараҫҫӗ пӗрле вӗреннӗ ачасем, пӗрле вӗреннӗ, халь пӗрле ӗҫлекен ӗҫтешсем, пурте пӗр Чӑваш патшалӑх университетӗнчен вӗренсе тухнӑ, унӑн кӗнекисемпе вӗреннӗ. Унӑн ӑслӑхри туртӑмӗ вӑл чӑваш халӑх сӑмахлӑхӗпе тӳремӗн ҫыхӑннӑ фольклора тӗпчес. Кафедра пуҫлӑ чухне палӑртнӑччӗ чӑваш халӑх сӑмахлӑхӗ вӗренӳ кӗнеки кӑлармашкӑн, анчах та вӑл пурнӑҫа кӗмерӗ пулмалла вӑл вӑхӑтра. Гуманитари институтӗнче ӗҫленӗ чухне каллех ҫак пай пуҫлӑхӗ пулнӑ май ҫак ыйтусене унӑн тытса пыма тиврӗ. Икӗ кӗнеке пухса хатӗрленӗ. Мифсем, халапсем, легендӑсем ун сӑмахне ҫырнӑ. Унсӑр пуҫне фильмсем, кӗлӗсем. Вот икӗ пысӑк сӑмахлӑх пуххи хатӗрленӗ ҫак пай Виталий Петрович чухне. Унсӑр пуҫне вот илемлӗ сӑмах тӗпчесе, калӑпӑр, ҫырнӑ ӗҫӗсем тата та нумай. Ман шутпа, вӗсем унӑн характерӗпе ҫураҫуллӑ пек туйӑнать. Вот калӑпӑр, Юман пултарӑвӗ, Константин Иванов, Ӑрсай, Канхорса тата ытти те. Пурин ятне те халь асӑнса та пӗтереймӗпӗр. Кунсӑр пуҫне вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи литература, 41-мӗш, 45-мӗш ҫулсенчи чӑваш литератури унпа тухӑҫлӑ усӑ кураҫҫӗ вӗрентӳ ӗҫӗнче халь. Ӑслӑхра каланӑ шухӑшӗсене вӑл шкул ачисем валли хатӗрленӗ кӗнекесенче те палӑртма пултарчӗ. Ҫавӑнпа унӑн пултарӑвӗ нумай енлӗ тата вӗсенче каланӑ шухӑшӗсем, паллах, вӗсем пӗлтерӗшлӗ тата кивелмен. Эпир паян гуманитари ӑслӑхӗсен институтӗнчен питӗ нумайӑн килнӗ. Хамӑр ӗҫтеше тав тумашкӑн, саламламашкӑн. Институт ӗҫтешӗсем сире вӑрӑм ӗмӗр сунаҫҫӗ. Ҫакӑн пек кӗнекесем парнелетпӗр эпир сире. Пурнӑҫра пулмашкӑн. Паллах. Тӑванӑмсем, сӑмах каламах тивет. Правильно, ушкӑнне хӗн чухне пьесӑна кастӑван ӗнтӗ. Вӑл медальпе чӑваш унрӑмне кучӗ. Ун пекки унччен пыманччӗ медальпе. Эпӗ ӑна пӗр экзаменпа кӗртесшӗнччӗ. Пулман япала пултӑр тесе. Все ӑна тӑваттӑне Виноградов тӑваттӑ лартса панӑ. Эпӗ унпа иксӗмӗр кӑна каласшӑн, давай пилӗк тӑватпӑр. Унта йӑнӑш ҫук. Унта Пӗлтӗренкай пӗрле уйрӑм ҫырмалла. Вӑл тавлашу ыйту. Ҫавна йӑнӑш тупнӑ та йӑнӑш тунӑ. Унччен те пулмасть, тепӗр кунне мана ректор чӗнет, Сидоров Петр Александрович. Илсе хӑпар-ха, Касьянович Казан. Документсене илсе хӑпартӑм та пӑхать. Вӑл уҫҫӑнах каламасть та, мӗн чухлӗ сана сӗрчӗ тесе. Ҫавӑн патне вар. Мӗншӗн тӑваттӑран пиллӗк ларттарнӑ эсӗ? Ах, хӑямат! Никам та пулман пӳлӗмре, ректор пӗлсе тӑрать. Эп калап, вӑл сан ентеш, Патӑрьелсем халиччен медальпе никам та кӗрекен пулман. Вӑл пӗрремӗш ман уна кӗртесе килет. Вӑл васкаса ҫырчӗ, Пӑхса тухмарӗ. Эп ӑна каларӑм, тӗрӗсле-ха тесе. Хурчӗ те барҫи тухса тарӗ. Нимле йӑнӑш та ҫук. Кӑна пирӗн орфографи тавлашӗ пирки кӑна аялтан туртса йӑнӑш шутланӑ. Эп ӑна хӑйне палламасӑр, эп документсем тӑрӑх кӑна пӗлетӗп. Кунта ман нимле урӑхла ҫулӑх ҫук. Виноград вӑл чӗнсе пычӗ. Ку йӑнӑш мар-и? Мук-мук тет ҫапла ӗнтӗ иккӗмӗш ҫыраҫҫӗ. Ҫирӗплетӗр те лайӑх вӗренчӗ. Краеведени кружокне илсе пычӗ. Фестиваль конференци ирттерме пулӑшрӗ, Эп вара тӗлӗнсе халь те пулин савӑнса пурӑнатӑп. Дегтярев эс те сухалланса кайнӑ. Тахҫанах ҫырса хутӑм, ил-ха эсӗ. Тата кӑна та ил. Кунта сана халалланӑ сӑвӑ та пур. Тыт-ка, тыт, тыт, тыт. Шурдиван ӳссе тыт. Эс манпа ӗмӗрхи оппонент. Хальхинче те пулнӑ. Чунра яланах хисеплекен ҫынна вӑл кӑнах тӑвӑҫсӑр тесе унпа кӑштах тупӑшмалла. Унсӑр пулмасть. Пӗлеп, Нарспи поэмӑна вӗреннӗ чухне Тӑхтаман ҫулне шутлапӑр. Такси каланӑ ҫав чухлӗ. Визӗ шутра чухӑн мӗншӗн миҫе ҫултан? Вӑтӑрта-и, вӑтӑр ҫиччӗре-и? Эсӗ вӗт ыттисенчен аслӑрах чун чухне. Ваттӑрка терӗн ҫав. Эс те пӗлместӗн, терӗм те. Эс худа, ман ватӑ хусах-ха терӗ. Кӑрка терӗн, хусах мар, кӑркка. Халь те пулин астӑвать. Ну, тӑвансем, институтра эпӗ. Ӗҫленӗ вӑхӑта ырӑпа сӑнатӑп. Ну, хам вырна сана хӑвартӑм вӗт-ха. Худерсена вырсӑмест ман вырна. Уна та пӗлӗх тухтӑр. Хам хӑвартӑм ман валли. Тылӑмашӑмӑр те. Ну, ладно, сан пултӑр, сан малайра пурӑнасси нумай-ха. А, турӑ пӗлет. Людмила Николаевна, сана та пултӑр ҫак пӗчӗк чӑрмав кӗни пӗли. Ну, тав сире, тав. Еп пурне те каларӑм. Галина Павловна, чечексем ман ӗҫе килччӗр. Еп пахчара чечек ӑшӗнче пурӑнатӑп. 110 метр ман карта урамӗнчен. Ҫуркунне юрайӗнчен тухать те хӗлле кӗркунне юрайне пулать чечек. Халех чечек ҫакӑнта. Илес мар. Пӳрнисем пӗри те нумай калаҫмарӗҫ ҫемӗрке. Виҫӗ тезис каласшӑн. Вырӑс прози Гоголь ҫӗнелӗнчен тухнӑ пекех эпир пурте Станьял урокӗсенчен тухнӑ. Станьял пире ҫын тунӑ темелле. Ытти университетри ытти преподавательсем пӗрле, пурӗ пӗрле Станьял чухлӗ пире ӑс-тӑн хывнӑ теме пулать. Мӗншӗн тесен ытти преподавательсем хӑйсен занятине ирттернӗ те тухса кайнӑ. Станьял чӑвашлӑхшӑн мӗнле ӗҫлемеллине вӗрентнӗ теме пулать. Эпӗ иртнӗ юбилейре, Станьял иртнӗ юбилейӗнче 75 ҫулӗ чухне каланӑччӗ, Станьял наци совӗҫӗ. Паллах, унпа ҫӑмӑл мар, Станьялпа. Ахальте, чӑнах та, совӗҫпе те ҫынна ҫӑмӑл мар. Камӑн совӗҫ пур, вӑл ҫӑмӑллӑн пурӑнаймасть. Совӗҫ ӑна вӗчӗрхентерсех тӑрать. Темле тӑрӑшса ӗҫ тусассӑн та Станьял тиркемелли тупатех. Ҫавӑнпа сӑмсана касӑртма май памасть. Виталий Петрович, сана чунтан-чӗререн пысӑк тав. Ӗмӗр тӑршшӗпех Виталий Петрович вӗренӳ ӗҫӗнче вӑй хунӑ. Тӗрлӗ вӑхӑтра Нурӑсри ача ҫуртӗнче, Комсомольски, Шӑмӑршӑ, Шупашкар районӗсенчи вӑтам шкулсенче, Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче, Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче ӗҫленӗ. Сӑмах филологи ӑслӑлӑхӗсен кандидатне, писателе, литература тӗпчевҫине Александр Иванович Мефодьева тархасшӑн. Институтри юлташсене те кунта ыйтасшӑн. Галина Федоровна, Николай Николаевич, Тамара Васильевна, Валентина. Да? Да. Эпир Виталий Петровичпа тахҫанхи туссем. Тахҫанхи туссем эпир санпа, Виталий Петрович. Коллектив мусульман Голливуд. кала, курса итлетӗп. Патӑрьелӗнче хӗлле вот эпӗ ун чухне ӗҫлетӗп Патӑрьелӗнче хаҫатра литература сотрудникӗ пулса ӗҫлетӗп. Вот вара пӳлӗмре ман пата тӳрӗ лектернӗ ҫамрӑк ҫын килсе кӗчӗ. Паллашрӑмӑр, аллӑмӑр, калаҫрӑмӑр. Виталий Петрович ун чухне Шӑмӑршӑ районӗнчи Виҫпӳрт Вӑтӑрмӑр Пашьел пысӑк ялти вӑтам шкулта учительре ӗҫлет иккен. Унта районта патӗнче Шӑмӑршӑ пуҫҫи пӗр 25 ҫухрӑмра. Тата Пашьеле Шӑмӑршӑран тепӗр 20 ҫухрӑмра. Вот ҫавӑнтан Юр хӗллехи тӑман ҫанталӑк вӑл ҫитнӗ, йӗлтӗр сырса. Литература туртӑмӗ те ун питӗ пысӑкки ҫавӑнта та сисӗнет. Вот. Калаҫса лартӑмӑр. Ҫавӑнта вырӑнлӑ Авангард хаҫатра ман статьяна лартрӗ, сӑвӑ пичетленӗ. Ӑна астӑватӑп эпӗ, пӗри тавсан ятлӑччӗ, тепри ӳт-ӳнти тар тумланӗ. Вот икӗ сӑвӑ март уйӑхӗнче пичетленсе тухрӗҫ вӗсем Авангард хаҫатра. Ну, унта литература тӗнчипе интересленнӗ ун чухне пасто питӗ кӑмӑллӑ. Пирӗн хаҫатри литература пурнӑҫӗпе, ну, эп паллаштартӑм. Вӑл вӑхӑтра хастар ачасем пирӗн пурччӗ. Вот хальхи вӑхӑтра паллӑ писательсем пулса тӑчӗҫ. Вӑл вӑхӑтрах район ҫырса тӑракан чӑвашсем Николай Кушманов, Василий Кервен, Раиса Сарби, Юлий Силем, вӗсем ун чухне урӑх хушаматсемпе ҫӳренӗ, кайран псевдонимсем илнӗ. Вот, унтан вара литература пӗрлешнӗ Миталашне ятне панӑччӗ, ун пирки те лекцисем журнал кӑларса тӑратнӑччӗ, Юхма ятлӑ журнал ҫавсем пирки. Тата хӑв та литературӑпа интересленни, кӑсӑкланни, сӑвӑсем ҫырни паллӑ те, сӑвӑсене илтсе вӗсем пичетлесе кӑларать. Совкомра ӗҫленӗ чухне Атӑл лешӗнче ҫамрӑксен семинарӗнче пӗрле пулнӑ. Критиксен семинарӗнче пӗрле Ну, пулнӑ. леш пулсан паян каҫченех эпир. Аса илмелли нумай. Акӑ сана чи юлашки Аса илмеллисем питӗ нумай, нумай калама пулнӑ ҫук-ха. Юлашки ҫамрӑкна аса илтӗм. Педуниверситетра фирмӑра ӗҫлерӗн. 2008 ҫулта питӗ хытӑ пусахласа чӗннипе чӗнсе илтӗмӗр ӗҫе сана питӗ мӗнччӗ уйрӑмлӑ йывӑр пулчӗ сана ӗҫе. Нимле каламастӑн. Эп кайрӑм та, эс кайрӑм та чӑваш факультетне Ульянов университечӗнче Яковлев университетӗнче. Вот мӗншӗн макӑрмалла. Макӑрмалла, ну, пурпӗрех йӑлтах сӳнсе ларман Виталий Петрович. Чӑваш факультечӗ ячӗпе, вырӑспа чӑваш факультечӗ ячӗпе пурӑнать. Факультет пурӑнни мар, ну, йӑлтах ну, ҫапла пуль. Ну, та саркаланса пурӑнни мар пуль, ну, пурӑнать факультет, кадры, ҫынсем те пур. Николай Николаевич те хастар ертсе пырать литература пурнӑҫӗпе. Ну, Николай Николаевич ӗнтӗ Ушкӑнра пӗртен-пӗр ывӑл тесе алӑ ҫинче кистертӗмӗр. Кандидат та турӑмӑр, тӗпчевҫӗ те турӑмӑр. Виталий Петрович, питӗ университетра савӑнса кӗтсе илчӗҫ. Пӗтӗм студентсем питӗ юрататчӗҫ. Мӗншӗн тесен вӑл хӑй студентсене юратни, питӗ юрататчӗ. Ҫавӑнпа ҫыхӑннӑ. Тӗпчев ӗҫӗсене ҫырма явӑҫтаратчӗ вӑл хастарлӑ. Диплом ӗҫӗсем ҫырнӑ чухне яланах вӑл вӗсен практикӑра практикӑри усӑллӑхне шута илсе вӗсене ӗҫлеттеретчӗ. Яланах диплом ӗҫӗсем хӳтӗленӗ вӑхӑтра комисси умне ун вӗренекенӗсем хатӗр кӗнекесем туса пыратчӗҫ. Вот ҫав Вӑрттӑнлӑха кала-ха, кала-ха. Тавлӑ пӗр Эпир пӗр-пӗрин ҫинчен ҫырнӑ, ҫырни юлать. Калан сӑмах вӑл вӗҫсе каять. Ну сана чун-чӗререн саламлатпӑр, юбилея чӗрере ырлӑх та сывлӑх сунатпӑр. Ӳлӗм те хастар тӑвӑл ҫавӑн пек. Ӳлӗм те пулсан хастар та хӗрӳ. Чӗрӳ тикӗс тапса тӑтӑр, ӗмӗрӳ ҫӗршывтан кайма пултӑр. Виталий Петрович, ырлӑх, сывлӑх, телей, ӑнӑҫусем сире. Пиртен. Ман ҫул ним те кирлӗ Эсӗ, эсӗ хирӗҫ пулсан сывлӑх сунни чи хаклӑ. Виталий Станьял чӑваш чӗлхипе литератури учителӗсем валли вӗренӳ программисем, кӗнекесем, методика пособийӗсем ҫырса хатӗрлес ӗҫе хастар хутшӑннӑ. Хӑй палӑртнӑ тӑрӑх вӑл чи малтанах педагог. Ӗнер Виталий Станьял патӗнче вӗреннисем паян хӑйсем сумлӑ та тава тивӗҫлӗ вӗрентекенсем. Вӗсем республикӑри шкулсенче ачасене тӑван чӗлхепе литературӑна юратма, хисеплеме вӗрентеҫҫӗ. Сӑмах Чӑваш Республикин вӗренӳ институчӗн доцентне Иванова Надежда Григорьевнӑна тата вӗрентекенсене. Хисеплӗ хӑнасем, юбилея килнӗ хӑнасем, хисеплӗ Виталий Петрович, Чӑваш Республикин вӗренӳ институчӗ ячӗпе эпӗ тата Валентина Ивановна Игнатьева, Тамара Васильевна Артемьева, институт, хальхи институт, кайран вӗренекенсем пулатпӑр. Тав сӑмахӗ калатпӑр Виталий Петровича. Мӗнле тав вӑл? Виталий Петрович пире шкулта литературӑпа, тӑван литературӑпа ӗҫлеме программӑсем, ҫӑмӑл программӑсем туса пачӗ. Ҫавӑн пекех чи кирлӗ ӗҫсенчен пӗри вӑл чӑваш литературине вӗрентмелли методика кӗнекине кӑларса пачӗ. Атӑлпа Урал тӑрӑхӗнчи ытти халӑхсен ун пек методика ҫук. Ҫавӑн пекех ҫак методикӑра практикӑра усӑ курма пултаракан ӗҫсене ҫак залра ларакан учительсен урокӗсене кӗртсе пачӗ. Теорипе практика шайлашуллӑ пулса кӗнеке питӗ илемлӗ тухрӗ. Ҫав вара питӗ пысӑк тав Чӑваш Республикин вӗренӳ институчӗн ячӗпе пирӗн патра ӗҫленӗшӗн, пӗрле пулнӑшӑн, пысӑк утӑмсем тума пулӑшнӑшӑн. Виталий Петрович, эпӗ Надежда Григорьевна калани ҫумне хутшӑнса сире чӑнахах та ҫак чаплӑ сумлӑ юбилейпе чунтан-чӗререн саламлатӑп. Тата ҫавна каласшӑн. Юрий Николаевич, паллах, хӑй килеймерӗ, анчах та ҫак чаплӑ хӗрлӗ папкӑра вӑл хӑйӗн шухӑшӗсене, ырӑ сӑмахӗсене виҫе мӗнле калам, пӗлтерчӗ те сире пама ыйтрӗ. Халь вуласа тӑмастӑп ӗнтӗ, но аха, ку пурте, пӗтӗм коллективран, пурте сире ырӑ, ырӑ сывлӑх, нумай кун-ҫул сунаҫҫӗ. Эпир сире, эпир ҫук, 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 эпир сире чунтан-чӗререн хисеплетпӗр те юрататпӑр. Эпир тата педагогика университетӗнче те нумай пӗрле ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа Виталий Петрович, эсир Эпир сире чунтан-чӗререн саламлатпӑр. Сирӗнпе пӗрле ӗҫлеме пиркелешӳне питӗ хавасланатӑп. Виталий Петрович, ӗнер Михайловна ҫеҫ Волковпа калаҫрӑм. Вӑл ман пата шӑнкӑравларӗ те хам килсе ҫӳрейместӗп терӗ. Ҫавӑнпа та питӗ пысӑк салам илсе ҫитерме каларӗ. Питӗ ырлӑх-сывлӑх. Эпир пӗр Виталий Петрович, юлашкине каласа пӗлтереп, эпир пӗр окопри салтаксем унпа терӗ. Ҫавӑнпа та ырлӑх-сывлӑх пултӑр терӗ. Михаил Константинович ҫапла калама ыйтрӗ. Чӑваш Республикинчи чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен учительсене вӗрентсе пынӑ май 1989 ҫултанпа ҫак зала ялсенчен, хуласенчен килнӗ чӑваш чӗлхи учителӗсене пурне те тухма ыйтатӑп. Виталий Петровича сума суса, ятарласа вӗсем килнӗ. Камсем эпир? Мӗнле йӑхран эпир? Муркаш ҫӗрӗ ҫинче савса пурӑнатпӑр. Шкулта ачасене ӑс-тӑн паратпӑр. Паян Станьял патне эпир васкатпӑр. Ӑна юбилейпа халь ӑшшӑн саламлатпӑр. Таҫта ҫав Муркашра ҫеҫмерӗм пур, ман несӗлӗм тӑванӑм унта пур, тесе пӑрма аса илет Станьял. Ун амӑшне ӳстернӗ-ҫке ҫав ял. Камсем эпир? Мӗнле кӑкран эпир? Ӑҫта-ши ӑстӑн пӑхнӑ муркашсем? Ӑстӑнне панӑ университет, а университет вӑл пирӗншӗн Станьял. Пулнӑ, пур, малашне те пулӗ. Вӑл пирӗншӗн те ӑсчах та вӗрентекен, атте, пичче те, савнӑ хурӑнташ та. Ҫӳлте ҫутӑ маяк, вут юпа. Ҫухалмастпӑр эпир, ҫухалмастпӑр. Талпӑнатпӑр ҫулпа малалла. Кӗнеке те пӗрле халь ҫыратпӑр, вӗрентсе-ҫке пырсан малалла. Камсем эпир? Мӗнле йышран эпир? Станьял пире ялан тӑван пек картнӑ. Вӑлах пире хӑйпе пӗр танлӑн лартнӑ. Паян та йыхравларӗ хӑнана. Эпир халь саламлатпӑр ӑсчаха. Кӑҫалхи ҫул тултартӑр 80. Никам та вара ҫук сире кун-ҫул. Сунатпӑр сывлӑх тата икӗ пулнӑ. Татах та вӑрӑм пултӑрччӗ кун-ҫул. Хам сӑмаха вӗҫлес килет ҫапла. Камсем эпир? Мӗнле йышран эпир? Виталий Петрович Станьял йышӗнчен сирӗн ятӑра чун-чӗрере усратпӑр. Панӑмӑрсем, паян пирӗн питӗ паллӑ чӑнах, Виталий Петрович, мӗн чухлӗ сире юратаҫҫӗ республикипе анчах мар, пур вот тулашӗнче те. Виталий Петровича ҫын ҫул канна кайлӑпӑр, баян тытсан юрласа патӑмӑр, а тӗлӗнчӗ-ка, 20 ҫул мӗнле хӑвӑрт иртрӗ вӑл? Эп савнатӑп, 20 ҫул иртсен те Виталий Петрович Панчаевна юрлама килме пултартӑм. Тепӗр 20 ҫул курма сире тем пек сунатӑп. Эсир пури лайӑх, эп сире юрататӑп. Мӗнле хыт кукар, 20 ҫул кӑна. Хытӑ алӑ ҫупатпӑр, ҫӗр ҫул пурте Сӑнунта вылять йӑл кулӑ, Ытла ҫитнӗ хӗрӳ. Ӑрусемшӗн кӑмӑл уҫӑ, Е ҫуралнӑ, е ҫуралнӑ кун. Ӑрусемшӗн кӑмӑл уҫӑ, Е ҫуралнӑ, е ҫуралнӑ кун. Саламлатпӑр сунатпӑр, ҫирӗп пултӑр сывлӑху. Сӑйланатпӑр, савӑнатпӑр, е ҫуралнӑ, е ҫуралнӑ кун. Сӑйланатпӑр, савӑнатпӑр, е ҫуралнӑ, е ҫуралнӑ кун. Пур ӗҫре те, пур ҫӗрте те чыслӑ пулчӗ сан яту. Пӗр-пӗрне курсан калаҫатпӑр, е ҫуралнӑ, е ҫуралнӑ кун. Пӗр-пӗрне курсан калаҫатпӑр, е ҫуралнӑ, е ҫуралнӑ кун. Кӑмӑлу пекех яруҫӑ, сускалатшӑн аллу. Юрӑсем те юхчӗ уҫҫӑн, е ҫуралнӑ, е ҫуралнӑ кун. Юрӑсем те юхчӗ уҫҫӑн, е ҫуралнӑ, е ҫуралнӑ кун. Е ҫуралнӑ, е ҫуралнӑ, е ҫуралнӑ кун. Хисеплӗ Виталий Петрович, хаклӑ ҫыннӑмӑр, вӗрентекенӗмӗр, сире чун-чӗререн саламлатӑп. Пӗтӗм Муркаш вӗрентекенӗсем паян пуҫтарӑнса килеймерӗмӗр, уроксем ирттереҫҫӗ. Пурте чунпа паян сирӗнпе вӗсем. Кун-ҫулӑр вӑрӑм пултӑр, пур пултӑр, пур пулӑр та яланах ыр курӑр. Ҫакна каласшӑн пӗр ҫавра. Сӑмахусем. Мана халиччен чечек парса ҫитереймен. Виталий Петрович. Хутчен саламлатӑн. Тахҫан та студент. чухне те. Ҫӗршывсене саламламалла пултӑр. Сӑмахусем чӗркемӗлке тӑхлан, йӑх-яхсене хӑрт вӗҫтерсе тӑран. Витӗр куҫупа та ҫивӗч ӑсупа саманаран малта утса пыран. Тавах сире. Ҫапла пултӑр! Ытти учительсем. Вот сӑн ӳкертереш, сӑн ӳкертереш, Ҫавӑ Уяв вӗҫӗнче сӑн ӳкертеретпӗр. Малтан ӳкернипе Ытти шкулсенчен килнӗ учительсем хатӗрленӗ тухма. Фотосем ӳкместпӗр. Пурте тухӑн кунта кая юлчӗ. Кил кунта. Виталий Петрович варрине тухатпӑр та калаҫатпӑр. Пӗтӗм учительсем татах килнӗ, пурте тухмалла. Шупашкар районӗ Ишовсем килӗ-ха та кунта, сӗлем ӗҫлекенлере. Васильевсем, Гена, Вера, штанӗсем. Пӗтӗм-пӗтӗм учитель, преподаватель, пурте тухатпӑр пӗрле. Кайран пӗр ҫыннине те сӑмах памастпӑр, пурте пӗрле. Женя. Женя, А куда? Женя, Алина, покажи, пока такая роля. Халӗ ӳкерместпӗр терӗмӗр вӗт-ха. Калама кам пуҫлать, пуҫлать. Кама микрофон кирлӗ? Микрофон. Параллельно калаҫ. Майков анчах калаҫать. Чӑваш тӗнчин маттур ывӑлӗ, тав сана, Виталий Петрович Станьяла, чӑваш наци культурине упрас тата аталантарас ҫамрӑк яш-кӗрӗме ҫӗршывшӑн, чӑвашлӑхшӑн, пуласлӑхшӑн тӑрӑшма вӗрентес ӗҫре пысӑк тимлӗх уйӑрнӑшӑн тав тӑватпӑр. Иксӗлми вӑй-хал, ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр Шупашкар районӗн чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенсен ячӗпе. Ак ҫакӑн пек ӗмӗрлӗх хитре, ак ӗмӗр тӑршшӗ пурнӑҫ ҫулӗ ҫакӑнта хитре тӗрпе тӗрлерӗмӗр. 100 ҫулччен ним мар пурӑн, ура тапса. Ку Евгений Александрович Майков вӑл. Пуҫларӑмӑр. Ҫавӑнтарачӗ. А кунта Гена Васильев. Тата, тата ҫавӑнтарах студентсен театрӗнче гулятчӗ. Шаятпа Акросова. Сӑваплӑ ӗҫӳсемшӗн тав. Талантлӑ ӑсчаха мухтав. Аристократлӑх, ӑслӑлӑх санра. Нухрат тенийӗ чунунта. Яту мухтавлӑ янӑрать, литературӑра пурӑнать. Виталий Петрович, виҫ сӑмах. Чун-чӗререн сире хисеплетпӗр. Пӗтӗм чӑваш туррисем сирӗн пурнӑҫа сыхласа тӑччӑр. Ангелсемпе святойсем яланах юнашар пулччӑр. Килти Тус-юлташсен сывлӑхӗсем сире вӑй-хӑват парса тӑччӑр. Эпир ҫакӑнти халӑх пурте сире хамӑрӑн ҫулталӑклӑх пурӑнмалли вӑй-хӑвата парас тетпӗр. Саламлатпӑр. Сывлӑх, сывлӑх тата сывлӑх. Шупашкарти вӗрентекенсенчен пӗчӗк парне. Виталий Петрович, пирӗн пахчари хуртсем сӗткен пуҫтарнине хам алӑпа юхтарнӑ пыл сире сывлӑхшӑн парнелетӗп. Малалла, Виталий Петрович, учительсенчен, Канаш районӗсенчен.